Every time you walk into the room, got me feeling crazy, like my heart boom boom. Any other boy would stare, but me I look away, cause you're making me scared. Trying not to breathe, 1, 2, 3. Sebelum saya melakukan tindakan, saya akan memperkenalkan alat-alat yang digunakan. Hand sanitizer, handscoon, air steril, injeksi, bengkok tisu. Ibu, perkenalkan nama saya Terawa Selvi. Saya yang akan merawat ibu dari jam 6 pagi sampai 12 siang. Apakah betul ini dengan ibu Meli? Ya. Umur berapa ibu? 24 tahun. Untuk menjaga privasi pasien, saya akan permisi ibu, saya akan memasukkan selang oksigen. Waktunya sudah habis dan air sterilnya juga sudah habis, saya akan melepaskan oksigen. Permisi ibu. Karena waktunya sudah habis dan air sterilnya juga sudah habis, saya akan melepaskan oksigen. Permisi ibu. Untuk mencari posisi yang aman. Bagaimana itu sudah merasa aman? Saya akan membantu ibu melatih napas dalam, dan ibu menarik napas dalam-dalam dan hembuskan di hitungan ketiga. Ibu tarik napas 1, 2, 3. Teman ibu sudah merasa aman. Jika ibu membutuhkan bantuan, silakan tekan tombol yang ada di sebelah kanan ibu, atau ibu bisa minta tolong keluarga ibu untuk memanggil saya di ruangan. Terima kasih.